Mbuya mono, thank you so much for this time and chance. Inche nkorokwa Bernard Nyaora korwa Bomachoge church, I'm a youth leader in our constituency. Ntagete goteba ng'a korwa Bomachoge abasae batware a lot of lessons after the general elections eye yaera. Ntwakorete egasi na abanto abange, togasapotia abanasiasa abange, ntaete koenekia rero ng'a nana gokowork na omweshimiwa ore so much honest and straight forward buna Maangi. Mweshimiwa Maangi, onde bwensi okorire egasi nere, abasae bonsi pi bawakire na omweshimiwa Maangi. Naende egento eke kera omonto nakemanyete, Maangi tana ko misuse monto bakorire nere egasi. Maangi does not use and dump. Maangi has empowered a lot of youths, at least orwanereire abasae abange torabare, baetaneti mo a lot of in in fact in every constituency, Maangi has mentored youths, he has made sure babeire employed in one way or the other. Unlike buna bono twakorete Simba egasi, tokamokorera egasi botuko na mogaso, tobwate chiteams, we sacrificed, I was heading the Simba rescue team, tokagenda tokabuti chi toka print our own t-shirts on our own money, naende ika Simba arora ng'a abanto aba bebangire buya atotomere ebibago biria biaye bitorwanie. Simba iga ago divide and rule, that is the technique agotumeka. Monto taiyo simba aye mbagwire Kisii county omosae nonya na oyomo, na abairi baye aye mbagwete. Bono onye nere omonto ogocha goteba ng'a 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 nabwate enkoro ya abasae at heart, he doesn't. Omosae simba arigete, iga arete omoiri oye ecousin yaye gose omoigwa oye, Elina, that's a chief officer, na omoigwa oye. Omonto oyo ng'a Cyrus Nyabicha, Cyrus Nyabicha ne ecousin ya Cyrus ya Simba. Those are the people ago purport ng'a oyo mbagwire. Ntagete gotebia abasae ba amachoge, round hii tunafanya siasa safi na nzuri yenye iko na ujuzi. Ntori gochi koiru, ntori gochi kong'ainu ng'a bono Simba na etae enchera twachete tokang'ainu, in fact togasira. Twarenge ase maangi buya, abanto bagacha bagatong'aina abakorogete bagatong'aina, tokaenda ase omonto oyo who later misused youths a lot. Eround eye abasae bonsi pi ba bomachoge etokorachakera ka, bomachoge round hii all youths will support Mheshimiwa Joash Maangi because Omweshimiwa Joash Maangi etrack record yaye ase abasae iga ere buya. Abasae abange babete babere employed maangi ntomorangerie chifunction buna bono iga members of the Simba rescue team batato babwate emechango, maangi natomete chibesa ase emechango eywo, babere bare they are joining different universities, na oyonde ngojoin are TVET. Maangi atomete chibesa, mpaka riria batamosapoteti, he sent. Oyo bare gokwera botuko na mogaso, chinamba chiabo iga ablogeti. Igo bono tore goteba ng'a omweshimiwa Maangi, kora egasi, ntogosigete, from Monday ntomaete ng'a ekina keria kiabegetwe high court about the CS positions, it will be quashed, oassume ofisi, ochake koempower omosae. Naende togotebia Simba iga, aye omanyete egasi yagosinyire, egasi yagosinyire torochi naki ogochiera China okoira omospeaker, okoira omodeputy governor, aye omonyene China tomanyeti ng'a serikali yana gotigwa bosa. Ecompany eywo mwamwachete ko koigora China, moche moeterie chibesa chia devolution abanto bamanyire. Kora egento at least ogocha gokorera aba because your time is is time yaye ebarire nonye 2027 tori goika. Etotagete abanto basoe naende we were warned, omweshimiwa Ongwae bagato warn ntoigweti, ogasoa you've not done any single project, you can't call bursaries ng'a ne chiproject, bursary is not a project, ng'a ne bursary okorangeria abanto ng'a okorika echeki enene bosongo ng'a bono that's a project, that is not. Genda omanye ase kwagwerete naende bori because you don't know anything about governance. Etisati eye nare kobeka ya Simba rescue team, Eranyore omoangi yachia kona kobangusa aria ase agotacha ekero agosoa nyomba, because nonye ndoche eisaini, omonto oyio tware korareria tatobarieti. Igo bono nonye ebinto biaye bire associated, we demeaned them. Chitsi chisati chionsi pi chia chinde chia abanto ba rescue team, ngosangererwa chire ewiki enyia, abande they are not around, tochire omoangi chiana gosibia chinyomba omoangi aria chiori nchiroo chinyinge, so that ekero togocha gokora emekutano ng'a aki maangi akomba agwo abasae twanyora ng'a chianga echio chia cleaniri because tari ere otoete intwe twaprinteti. Otherwise, inche rero amang'ana a Simba twakoranire, I have signed allegiance ase Mheshimiwa Joash Maangi and I know Joash Maangi means well for the youths of Bomachoge constituency, for the youths of Kisii County, for the youths of Kenya. Naende nimaete ng'a ako deliver ase obo CS and he will. Don't be surprised Maangi okoba promoted within 5 years onyore are gento ekenene. Mbuya mono, Nyasaye abasesenie, tutashirikiana na Mheshimiwa Joash Maangi from now henceforth. Thank you. Amarieta ago nkorokwa ng'a Engineer Momanyi. Intwe buna abanto ba Kisii County, twabogoiri egento gekorokwa ng'a epencil na egetabu keria twagaturoire. Chibesa chiachire Kisii County 11.2 billion. Bono ntotagete komanya egasi buna chigochi gokora buna chiakorire gocha gocha, gekogera ntwaagete chikura togakora. Ntotagete komanya amagenderero togochi gokorerwa, intwe bono egento tobwate na epencil na na egetabu, togendererete komaki, ntori gochi kogorerwa matumbo ambori tomanye gochi goaka kura buna twaagete chikura chiround chiaetire. Sana sana buna nkogwonia omonto okorokwa ng'a omomachoge, igo ogochi koba very careful sana ase ogochi goaka chikura chiago, naende chikura ngochi gochiaka tore. Twasibire ebiita, nabio togendererete gosiba chingaa chigendererete koigwana. Enchera togocha goaka egiita abanto aba bagocha gotama basoe amasaku ime. Ntori gochi goaka giita buna giaagetwe eround yaeta. Twasibire chinga chiaito bono totagete goaka egiita, na intwe ntobwate abasacha, babwenerete gotoka aaria ase ebirogo bitakeire kobangerwa ase chikoni ebinto bigokarangerwa. Ntori gochi koba buna twabeire eround eye. Enchera egita tochi goaka, tochi goaka egita mpaka nonye na oyore bosongo aigwe ng'a egita giakirwe omochoge. Egosori yakorirwe enyinge toroche ekona gokorwa abanto bakogenda bagorerwa amara ya echimbori, bakaga ng'a bomachoge nabo egochi gokorerwa omochieso buna oyo ogendererete, teri gochi koba igo, egochi koba etifarenti. Nyasaye tiga atobokie, enchera egita kegochi goakwa bomachoge eye, ngochi gokwana tore amang'ana. Amang'ana ngochia gokwana tore, egita ngochia kobugia tore tata tiga egosoria ime okona gotokorera, egosoria eywo ngochia ere koera amo ori gochia kororekana ande onsi tiga chingaki chiraika bono ntorari gokwana kende, tiga torarora ng'aki mogotoira, intwe ntobwati bitina na monto, ntobaganyete. Ekero ntobwate abanto bagochia gotoa omoerekeo babo bange mbaro ngochia gotoa bare omoerekeo, mochieso oyo okorirwe ntori gochia goteberera mochieso oyio naende kabere, mochieso ogochia gotuguterwa are. Batome, basambere amara y'engoko baiche abana gototebia amang'ana aya, bikoria ebinto rigochia kobitaka. Nyasae naro oo, naende ntoche tororane chingaki chiaikire emiaka yatigaire etato, tari ene, etato.